crested serpent eagle. There is one more eagle. ಎಲ್ಲಿದೆ? 1 minute ಮಾತಾಡ. He is find something, that's why I come to ground. Snake. No, normally they feed on snakes, lizard and frog. Reptiles. ಇದು ಮರದ ಮೇಲೆ ಅಂದ್ರೆ ಮುಂದೆ ಹೋಗೋಣ ಕಣ. ಚೆನ್ನಾಗಿ ಹತ್ತಿರದಿಂದ ಸಿಗ್ತದೆ, ಚೆನ್ನಾಗಿ ಸಿಗ್ತದೆ. It's very near. Very rarely can see that. ಅದೇ ಏನೋ ಸಿಕ್ಕಿದೆ, ಅದಕ್ಕೆ ಬಂದಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಿರೋದು. ಏನೋ ಕಂಡಿದೆ ಅದು. It's a crested serpent eagle. ಸರ್ಪೆಂಟ್ ಈಗಲ್ಲ ಇದು. ಕ್ರೆಸ್ಟೆಡ್ ಸರ್ಪೆಂಟ್ ಈಗಲ್. It's not a big crest. It has a little crest on the head. You can see the yellow beak and yellow hide. It's a reptile. They mainly feed on snakes, lizard and frog. Now you can see the crest on the head. It's a little crest. ಕ್ರೆಸ್ಟೆಡ್ Serpent eagle. ಸರ್ಪೆಂಟ್.